télévision. Tura as-qqaren le gaz de la montagne. Gaz de la montagne. Dagi i yella usemmiḍ. Dagi i yella udfel. Dagi, mi yeqqur udfel ur netteffeɣ ara. Taluft usekcem n lgaz n temdint ar tɣiwanin d tudrin n lwilaya n Tizi Wezzu tettezzi am tyita ugeffur d usemmiḍ n tegrest ideg ttiḥwiǧen yimdanen ad sseḥmun. Tettezzi taluft-agi s lɣiḍ imezdaɣ n kra n tamiwin i yuysen ad d-yaweḍ lgaz ɣur-sen, akked inejmuɛen n yimḍebbren i yettemsetbaɛen akken ad ddun i lebɣi-nsen. Ilmend n waya, tella-d ass n letnin, 30 dujamber, temlilit nniḍen di lwilaya n Tizi Wezzu, anda d-hedren wid teɛna temsalt, ideg lwali, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, yenna i tkebbaniyin akken ad ɛejlent s usenfar n lgaz n temdint uqbel ad ifak useggas n 2014. Ulɣu i d-yeffɣen s wudem unṣib sɣur win iheddren s yisem n lwilaya, Mass Ɛezzab Sliman, mbeɛd timlilit-agi, yewwi-d akken lwali yenna ilaq Tizi Wezzu ad tessiweḍ 64% usekcem n lgaz sya ar yunyu 2014, anda 37,000 n yexxamen ijdiden i ɣur ara yaweḍ. Akken d-yenna, ilaq s uḥric wis sin ara yeɛnun 710 tudrin, lgaz ad yaweḍ ar 95% n yexxamen n lwilaya, neɣ kter n 304,000 n yexxamen. D acu kan, akken neẓra, asenfar usekcem n lgaz di lwilaya n Tizi Wezzu ttabaɛen-t aṭas iɛekkiren imeqqranen deg-sen, d wid icudden ar iberdan yuɛren ideg ara ɛeddin iqudas n lgaz, ccetwa d ideflawen-is i yesseɛḍalen lxedma, kra imezdaɣ yettagin ad ɛeddin iqudas deg yigran-nsen, akked kra n tkebbaniyin ur yezmiren ara i ccɣel ideg skecment iman-nsent, rnu lqella n tid yellan diɣenni iqeddcen deg uḥric-agi. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.